Balenciaga, Balenciaga. Balmain, Balmain. Bottega Veneta, Bottega Veneta. Cartier, Cartier. Céline, Céline. Chanel, Chanel. Chloé, Chloé. Christian Louboutin, Christian Louboutin. Christian Lacroix, Christian Lacroix. Comme des garçons, comme des garçons. Dior, Christian Dior. Dolce et Gabbana, Dolce et Gabbana. Ferragamo, Salvatore Ferragamo. Giorgio Armani, Giorgio Armani. Givenchy, Givenchy. Guerlain, Guerlain. Gucci, Gucci. Hermès, Hermès. Jean-Paul Gaultier, Jean-Paul Gaultier. Kenzo, Kenzo. Lancôme, Lancôme. Lanvin, Lanvin. L'Oréal, L'Oréal. Longchamp, Longchamp. Louis Vuitton, Louis Vuitton. Mont Blanc, Mont Blanc. Pierre Cardin, Pierre Cardin. Prada, Prada. Thierry Mugler, Thierry Mugler. Versace, Versace. Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent.